မိမိတို့၏ စည်းလုံးရေးမှုသည် ဇာတ်ကောင်များ၏ ခွန်အား ခေါင်းစဉ်ဖြင့် ဟောပြောပေးပါရန် မစ္စတာ ဦး မိုဟာမက် အာယူခန်းအား လေးစားစွာ ပန်ကြားအပ်ပါသည်။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Foilor fottóm añárar chairperson ore cúkuriya, hás gorí añárar ziín ki de asé guest ókkol aiccé, tarare beci cúkuriya, añárar student ókkol aiccé de ítarareyó añár torfóttu beci cúkuriya. Toi añí de asé baiththá cómot dóri hotá hoiyúm de ki hoilé, ziín niki hás gorí añárar ettefak hoó de híba ze koumor de asé takot hoó de híba hondilla ciz de, yián de asé añí onorare kessú buzái hoiyúm buli de asé añí ekkán gorí cómot loi hoiyúm, incállah deri no goríyum. Thaim cómot baçí de hísabe. Duniyar mazé Allah taala dhoilla bodhoilla insán ókkol banaiyé de, héçe bútore ezzonor buzá edhilla edhilla, kessúye ezzonor amrán loiyóre ar ezzonor amrán loi thu no goré, ezzonor tokdir loiyóre ar ezzonor tokdir loiyóre thu no goré, ezzonor sáidda loiyóre ar ezzonor sáidda loi thu no goré. Montor iín biyaggún de asé mani endilla dhoilla bodhoilla ónor baabujud yó ek platform or mazé aiyóre, ek medium mazé aiyóre, ettefak gorí faron hoó de, yián ettefak, yián ettefak hoó de. Añára beggúnor ze ókkol duniyar mazé insán ókkol role play goródde asé. Role, añára role model. Ere zedukkún asé ín beggún role model ól. Zedukkún asé ín beggún role model. Kiyólla añárattún eskulor mazé onora beggún duniya age gorí zaicó, kelasor mazé hás gorí foicá hámaite honó subject nái, dhoilla bodhoilla subject asé de. Kintu duniyar mazé role play goródde duniyar mazé 0.2% hotukkún koum asé, ziínore Ju buli óre hoó. World or mazé Nobel Peace Prize or mazé tará ek nombor. World or mazé ítara de asé mani engineering or mazé hoó, scientist ókkole hoó, ze honó mechanician, zendilla mazé hoile hoó, top 10 one or mazé. Añárar koum héndilla fariyum to, añárattú ze koum bana foribó, ze koum bana foribó, ektar bana foribó añárattún, ezzonottún media power, añí media goríyum diya, ek nombor ówa foribó añárattún media wala. Endilla ówa foribó. Añárattún ar ezzone hoódde no, añí drone banaiyum de, drone, drone. Añí uggwá ze gom ódde de. World or mazé top 10 ot zaiyum de añí eri. Añárar koumot endilla takot asé to. Añára beggún de asé mani beci somottor asé na, to no fari de. Ehón añára de asé mani, añárattú amrán bari giyé goi. Añára endilla gorí mojlis gorí faron. Allah bou zumore ami manúic óiyore mojlis gorí faron. Iín de asé beci beci incredible mosola yián. Añárattún beci surprising mosola yián. Foilar fottóm añárar history or mazé iín tákibo de. Añára hás gorí onora ziín niki student ókkol asó, ítara kiyal goríba de, onora takot loiyóre aiyéte háliya cánti óibo de. Añára yián añárar dec no to. Onora zodi se aijja mozbut no de óile, aiyéte háliya cánti ói no faribó. Allah bou zumor mazé zette gora foribó. Ze honó paháre zai zette gora foribó. Buijjó né ze? Te étolla buli añárattún beca beci zoruri de, añára amrán ore dhoóñr goríyore, añárattún ki bana foribó de, añí ki óiyum de, fottí koumor mazé hále zaiyore, añí uggwá de asé mani role model boniyum de buli hoiyore, sáiddor mazé raká foribó. Yián beca beci main point. Hás gorí añárar dilor mazé hámica de asé mani báfa sinta loi no. Ehón de asé añárattún media ókkol bonibolla beca beci asé. Añárattún ehón beca beci boro boro, mane, computer zane de endilla manúic ókkol zanibolla beca beci asé. Añárar dec no to añára yián, añárattú ettefak ói zai foribó onor dil de. Añára Arkanot za foribó, decóre cúndor goríbo de, cóuda lunge ókkole goré de. Boicá hon sai, cóuda lunge, ítara de asé mani decóre cánti goijjé de. Onora ze honó bikká zo, Huzur sallallahu alaihi wasallam beci gorib maincór fua, yetimor fua, kebbare role play gorí deháiye. Aturul Gazi world or mazé 250 bosór hókumot goijjé de, musolman role play gorí deháiye duniyar mazé. Aijja añára kiyólla nizam ri, añára role play goittó saile, añára gorí fariyum to. Añára gorí fariyum, añárattú hé chance íba aigiyé goi. Ehón maincór amrán gura fua, iín hé nái, iín beci expert. Ze honó mitinor mazé, ze honó mojlisor mazé, yétte gorí hoi fare de, lunge ókkole. Worldor mazé étella añárattú beggún loi ettefak óiyore, ezzonor mui hóra, uite hóra, hotá ibá hoi no faribá, ettefak táa foribó dua. Hétolla cóñçore rehám gorá foribó, borore izzot gorá foribó. Aijja endilla no falla hotá hotágan, añárattún dase. Hítara amrang loire héndilla óiye dé, ite goijjé ar bóut beci bála ham goijjé, kintu añárattún dilor mazé raká foribó. Buijjó né ze? Hétolla bóli Allar hókum nobir torika mazé soliyóre, mane ze nizor koumore, nizor koumor mustakbel, future ore ene bright goríbolla bóli onorattún dase hás gorí sinta gorá foribó beggúnottún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.